بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten taysetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. Akkagi ad nuɣal wuṭṭun amaynut n nnuba tacerɛit ma ṭṭaf wis rebɛa tilivizyu aɣelnaw azzayri, i usqerdec n iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, s tin lḥers, yerna s tin i tqellibem deg-s, ad tesɛum deg-s lujabat imeɛnen, d ayen i ken-yessenfɛen kunwi, i yessenfɛen lɛamma lɣaci i d-iṭṭafaren nnuba-agi, i d-nettcekkir daymen, ad tt-nettcekkir mliḥ ɣef azal, ɣef leɛnaya i d-terra i nnuba-agi. Nekni s lǧiha-nneɣ nettmenni ddeɛwa i Sidi Rebbi subḥanahu, ad ɣ-id-yesṭuqqet nniya, ad ɣ-id-yesṭuqqet lǧehd bac ad nessiweḍ, nekni s lmacayix d lasatida, ad nessiweḍ ad d-nerr lewjab, ad wen-yekksen fell-awen tagut-nni i tɣab deg-s tussna, yerna ḥetta lɛamma lɣaci i yeṭṭafaren nnuba-agi ad sfaydin i tama-nsen, in ca Allahu taɛala. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. بارك الله فيك الحاج. وعليكم السلام ورحمة الله. Swal amezwaru, weltma-tneɣ Lidya, i lǧiha-agi n Tizi Wezzu, teḥku tamsalt idammen d iẓuran, yeɛni azal ameqqran i yettarra tineslemt, yettarra tcerɛit i wayagi, yerna d ayen ay yeǧǧin ad d-yeggen deg wayagi. Teḥku-d ɣef xali-s, tesɛa yiwen xali-s, akkagi, yeḍra umennuɣ balak daxel n uxxam, yemsefraq netta d lwacul-is, netta d imawlan-is, meḥsub baba-s, yemma-s, balak d ayetma-s, yessetma-s, iruḥ yezdeɣ weḥd-s, balak i tamurt nniḍen neɣ i temdint nniḍen, yegzem akk lɛalaqat, ur d-yeǧǧi ara d acu ad yeǧǧ. Yewweḍ lḥal, tewweḍ yemma-s leɛfu Rebbi, ur yeḥḍir ara, xaṭer ur yeḥṣa ara. Wala weltma-tni teqqar belli tameṭṭut-is teḥṣa, ur tessaweḍ ara lexbar, ur s-tenna ara. Temmut yemma-s, ur yeḥṣa ara. Umbeɛd, weltma-tneɣ Lidya-agi tesselḥa amek tezmer ad d-terr aẓar-agi ar twacult-is, tewwet, tella tameṭṭut-agi n xali-s, ad tt-yehdu Rebbi, daymen tsebbib-d, daymen agzam-nni ad idum yerna ad iḍul. Testeqsay weltma-tneɣ Lidya-agi, teqqar ayen i xeddmeɣ akkagi, acu i teqqar tcerɛit deg-s, yerna ayen i txeddem akka tameṭṭut n xali-agi, ad tt-yehdu Rebbi, d acu teqqar tani tcerɛit, yerna d acu lwaǧeb, anda iḥebbes lwaǧeb-iw nekkini bac ad ḥusseɣ belli, ad ḥusseɣ iman-iw thennaɣ zdat Sidi Rebbi subḥanahu wa taɛala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. بارك الله فيك الحاج. إن شاء الله, d iseqsiyen irkelli i d-yeqqaren akka tura yesɛan azal aṭas. U mačči d aseqsi wagi amezwaru, aṭas n iseqsiyen i yesɛan, i icudden ar umuqar ṣilat ṛṛaḥim. Yeɛni, daymen llan iseqsiyen-agi ttuɣalen-d, axaṭer nettwali di tmetti tura aṭas, yeɛni, ǧǧan amek i qqaren ṛṛaḥim-agi, ur s-fkan ara azal-is. Wagi aseqsi ma yella nefhem mliḥ mliḥ, neṣṣeḥ argaz-agi wala yeɣleḍ, xaṭer ayɣer? Xaṭer wid lwaldin-ines, ur zmireḍ ara ad teǧǧeḍ lwaldin-ik, ur teḥṣiḍ ara fell-asen alamma mmuten. Ur ẓriɣ nekkini llan kra, a lḥaǧ, ad yerǧu alamma yemmut, yemmut, ur t-iwala ara, asmi yemmet, yezmer ad iruḥ, yezmer iruḥ ara yenṭeq. Llan widak nniḍen, yeɛni, ur fkan akk azal, wigi d lwaldin. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettweṣṣi-d aṭas, aṭas. Ṛebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim, qal: "وبالوالدين إحسانا." Yettweṣṣi-d deg ṣilat ṛṛaḥim-agi s lwaldin. Bla lwaldin ulac ṛṛaḥim-agi. Acu d-yeqqim bla lwaldin? Ma d weltma-k s lwaldin, ma d xalti-k s yemma-k, ma d ɛemti-k neɣ ɛemmi-k s baba-k. Lwaldin d wid kulci. Ma tekkseḍ lwaldin, acu n twacult i d-yeqqimen i lɛebd am wagi? Tamezwarut, ilaq nettḥasaf aṭas, amek i qqaren akkagi tura, ma nessen belli yemmut baba-s neɣ temmut yemma-s, ur yeẓra, ur yeɛlim ara. Wa xaṣṣatan amek i d-yusa useqsi, ad tafeḍ tameṭṭut-is, tameṭṭut-is d xalti-s dagi, ur s-tenni ara, yeɛni tessebɛed-it ɣef lwaldin. Ur neqqar ara tameṭṭut-agi tessebɛed ɣef lwaldin. Daymen neqqar-d n ṣṣeḥ, tameṭṭut tesɛa izerfan, tesɛa izerfan ar urgaz-is, tesɛa lḥuquq, walakin lwaldin sɛan, amek i qqaren, mačči d lḥuquq, ɛeddan akkin i lḥuquq. Axaṭer lwaldin d nutni i d ssebba, nutni i k-id-yesɛan. Ukan ulac-iten nutni, ulac, ur tettiliḍ ara. Ur tettiliḍ ara. Ɣef annect-agi mačči d izerfan i sɛan, sufella n izerfan. Ɣef annect-agi awal n leɣlaḍ annect-agi. D awehha d nwehha lḥal. Belli lwaldin ur ten-nettaǧǧa ara. Tagi d tamezwarut, ilaq i win yettezwaǧen ad tefkeḍ afus. Ṛebbi acu d-yeqqar matalan, d wilaya neɣ snat: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Ṛebbi ad k-id-yesteqsi s larḥam. Ad k-d-yini larḥam-agi ayen teǧǧiḍ, ayen ṣilat ṛṛaḥem-agi teǧǧiḍ, ayen teǧǧiḍ baba-k, ayen teǧǧiḍ yemma-k, ayen ur teẓriḍ ara, ayen ur teẓriḍ ara asmi helken, ayen ur telliḍ ara tama-nsen asmi bɣan, ḥwaǧen, ayen teǧǧiḍ mmuten ur teɛlimeḍ ara. Ayen, acu tǧawbeḍ i Ṛebbi subḥanahu? Acu yeǧaweb yiwen am wagi ma s-yini Ṛebbi, ayen ur teẓriḍ ara belli llan helken, ayen ur telliḍ ara tama-nsen uqbel-nsen, balak ḥwaǧen, balak bɣan ad k-walin. Tagi tamezwarut. Aya tis snat, Ṛebbi ɛezza wa jalla acu d-iqqar: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Ṛebbi yeqqar-d ɣef lmumnin, d ayen yettcuddun ayen icudd Ṛebbi subḥanahu. Ayen icudd d bab n uglim, tettwacuddeḍ, ilaq ad tawḍeḍ ɣur-sen. يصلون, lmeɛna-s ad awḍen ɣur-sen, ad ten-id-ẓuren, ad ilin tama-nsen. Maɛlic, merra merra nesteqsi akkenni iɛac yiwen, maɛlic yeffeɣ seg uxxam, maɛlic. Fiɣ axaṭer merra merra uguren ad neqsen. Ma yella aṭas n les problèmes akka. Anda teqwa twacult, yeṭṭuqet lɣaci, anda aṭas n wuguren. Axaṭer yella ḍḍiq, yella awal aṭas, la dderya azekka, ilaq wigi lwaldin ad tfehmen cwiya merra merra, walakin dderya ilaq ad ssudunen ɣef uqerru n baba-s d yemma-s, wala ad tuɣal ma yella lukan wten-ten, ma lukan zeɛfen rfan cwiya asmi yeffeɣ, ilaq ad yuɣal ar ɣur-sen, tagi telha i wakken ad tesneqs aṭas aṭas i wuguren. Ṛebbi di laya nniḍen atan yenna-tt-id: وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. Di laya nniḍen: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Tagi tenna-d tura acu laǧer. Aǧer ameqqran ayen i texdem tagi wakken ad d-terr tawacult, anda qqaren akkagi tura, ad d-tuɣal tawacult ar umkan-is, argaz-agi ad yuɣal ad yettẓur baba-s n yemma-s. Tagi saɛet tettwali dderya-ines, tḥewwes i wakken ad teṣleḥ. Qqaren-as wagi ṣṣulḥ. والصلح خير. Ṛebbi yeqqar-d: والصلح خير. Uqbel ad ifat lawan. Axaṭer ad d-yas lweqt anda baba-k ad yemmet, am useqsi-agi, ad ternu yemma-k ad temmet, azekka ur mačči dagi ad qqimen. Anda tuɣal tendemmeḍ, di nndama. Ad tuɣal taggara, di nndama. Awal ilaq ad nini, tesɛa laǧer aṭas ar Ṛebbi subḥanahu. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-iqqar? Iqqar-d: أنا الرحمن, nekkini d Ṛṛeḥman. Nekkini d Ṛṛeḥman. وأنا خلقت الرحم, nekkini i d-ixelqen ṛṛaḥim-agi, tasa-agi, ṣṣila-agi. وأنا خلقت الرحم واشتققت منها. Yeɛni ṛṛaḥim-agi من اسمي, kkseɣ-t-id s yisem n Ṛṛeḥman, Ṛṛaḥim, s yisem n Ṛṛeḥman. Di lḥal yettkemmil: فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. Ṛebbi iqqar-d win ay icudden ayen cuddeɣ, atan wagi ad t-wefqeɣ, ad iliɣ yid-s azekka. Ma yella win i tt-igezmen, gezmeɣ, yeɛni ayen yellan gar ugd Ṛebbi, ugd lɛebd, igzem-it, Ṛebbi ma d-iniḍ تبرأ, iberra seg-s, Ṛebbi isbeɛd-it akkinna. Teqqar d acu xedmeɣ tani i tmeṭṭut-agi, amek i qqaren dagi tura, n xali-s. Tura, yiwen leqrar ad d-nini السيئة السيئة, Ṛebbi yenna-ak: ادفع بالتي هي أحسن. Xdem lxir. Tagi tkemmel ad texdem lxir. Ur tesɛi ara laǧer annect-ilat Ṛebbi ad t-tawi. Axaṭer texdem lḥaǧa iḥemmel Ṛebbi subḥanahu. U tkemmel akken, ncallah. Balak Ṛebbi, tedɛu, dak ad ihdu Ṛebbi, ama argaz-agi, ama tameṭṭut urgaz-agi, tawacult-agi tamecṭuḥt, i wakken ad tẓuru, i wakken ad d-tuɣal lɛalaqa, ad tkemmel akka, ur tettruḥu ara. Xaṭer ma ara ilaq. Sswal-ines tedda-d akka, ur t-id-nebdir ara. Tedda-d belli imi truḥ, tebɣa ad teḥyu lɛalaqa d xali-s, tebda tissin arraw n xali-s, kada, gar tameṭṭut n xali-s-agi, ad tt-yehdu Ṛebbi. Ur tebɣi ara, xaṭer tugad, tkukra belli lintiqam, d avunji, avunji, wayen i texdem i xali-s, tebɣa ad tḍurr mmi-s n xali-s-agi. بارك الله فيك الحاج, wakken kun kečč ma di nnawaya n medden. Tebɣa ur tebɣa ara, Ṛebbi yeqqar-d حسن الظن بالناس. Kečč txedmeḍ lxir, ur twali ayen deg wul n tmeṭṭut n xali-s-agi, ur ilaq ad terr lewhi wanect-agi. Ad texdem lxir, u Ṛebbi subḥanahu, ilaq-ak tura ad tt-iǧazi ɛla ḥsab lxir ad texdem, u لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, tura ilaq ad nẓer annect-agi. Tteklif-agi, ama yiwen, wakken ɛyiw, ilaq ad d-iniɣ ɛyiɣ, i melmi ad ḥebseɣ. Tagi d ṣilat ṛṛaḥem, ur ḥebseɣ. Alamma tuɣal tawacult, u d Ṛebbi i yettweffiqen deg wanect-agi. I taggara n ssual-agi, bɣiɣ nnaṣiḥa i tmeṭṭut-agi n xali-s, axaṭer tura tsebbeb afraq-agi. Afraq, agzam-agi, urgaz yemmut baba-s neɣ temmut yemma-s. Ur yeẓri. Ur yeɛlim ara. Yeɛlim ara, teɛlem. Tettiki belli teɛlem. بارك الله فيك. Tebɣa ara ad yeḥḍer, wagi d ddenb ameqqran. Wagi d ddenb ameqqran. Yerna tura balak Sidi Ṛebbi yesbibbi nettat akteṛ mi yesbibbi mmi-s-agi, xaṭer Awal amek i mfaraqen, umbeɛd farqen, bɣan lfiraq ad yuɣal lfiraq n daymen, mačči, Barakallahu fik. Llan akka, llant kra tlawin, lḥaǧ, bɣan ad kksen, qqaren akka tura, argaz-nsent si baba-s, imawlan-ines, axaṭer ẓran belli imawlan-ines ḥemmlen-t mliḥ, imawlan ḥemmlen mmi-s, am akken ttejra ur sɛin ara. Ttejra ur sɛin ara, ur sɛin ara iẓuran. Barakallahu, ur sɛin ara iẓuran, ur yezmir ara, ur ilaq ara ad texdem akka. Bɣan nnaṣiḥa kan, nnaṣiḥa. Nnaṣiḥa, nnaṣiḥa, ilaq ad tettub ɣer Rebbi subḥanahu. Ilaq ad teǧǧ, yeɛni, diri. Ilaq yeɛni, ad teqbel i wakken argaz-is ad yuɣal ar imawlan-is, i wakken ad tuɣal twacult amek tella, amek i tt-id-yefka Rebbi subḥanahu, wacu win, amek i qqaren tura, ay gezmen iẓuran-ines. Iẓuran. Yerna, ncallah, qbel ad ifat lḥal, ad tettub ɣer Rebbi ɛezza wa jall, wa lɛellahu ad s-iɣfer. Amin. Ssual wis sin, yiwen gma-tneɣ i temnaḍt-inna n Bgayet, yesteqsay, yeqqar belli nekkni, meḥsub, bab, jeddi-nneɣ yeǧǧa-d tlata dderya. Yiwen yestenfeɛ deg wayen i d-yeǧǧa, ma d wiyaḍ ulac, yerna رغم أنه balak sɛan lexṣaṣ, aṭas n tɣawsiwin i ten-ixuṣṣen, wagi i sen-yettilin akka ɛemmen-agi-nsen, yewwi kullec, ur d-yeǧǧa wara. Yerna mbeɛd di taggara n sswal i fehmeɣ akka ḥaǧa, belli jeddi-nsen-agi mačči d jeddi aḥeqqi. Axaṭer mi d-tegra sswal-agi taggara-ines, yenna-k xaṭer d setti i yeffren ɣef urgaz deg nsen-agi, yeffer fell-asen, yeffer fell-as belli yesɛa tlata dderya. Mumkin tenna yesɛa yiwen kan. Axaṭer akka i d-iruḥ ssual, nekkni ad nqader.